Nyongyera nta oburembo bwa Rwenyonyozi omushana gugiteere ku nduuka ekigaaga kya Buyaga Rutatsyaho atsindika meseegi n'obutumwa Tabayonja mibiri ifurikye nzitungiire omu mwanya gw'ekitiinisa rwagati ya Rwanda akanaara ka Rucweka. Ego ndi kafo nyenka. Ikaraara omu mashanyi naijaguza ekigambo bugambo ekyanga Rwanda eitaka kireebire akabaare ka Rwiduudu ikatenga orugamba rw'okushuubura ngu eitaka ataasye Rwanda n'amihembe mabi omu bwetsimbire bwa Kagaara. Ego ndi kafo. Kaimuka enshembe ibanda ainiire ritahaniire omu bucungiro bwa Rwanya n'amaizi gaiburiireyo orurongo rwa Mukiika. Ego ndi kafo. Ikakoraho ka pate kakye niiragana n'abatembuuzi ezamuhairwe ez'enkoroogye ezaagumireyo ebityaza bya Rwamashongonzi. Ego ndi kafo. Nkuhurira eiraka rya Buteega na Muhwaire bazaamira zaasirikirira ekirebe na Rwentanga. Ego ndi kafo. Ikajuga amaraka maraingwa abaakyo abanywera baacweka kwikwata kwonka ku baija baitinira Mukama aza akeemunyi ka mushaija. Ego ndi kafo. Ekafunda yaagira ebyaro zaagibambarama zaagifurika kubi obukiizi bwa maka marungi. Ego ndi kafo. Ikabambarama zaahingura Rwomutunga rwa Bubaare ikagwa omuri tiimu y'abasiimuki nibaruga kuteerana rya Kaihura. Ego ndi kafo. Ikabagarura omu by'omubiri kandi bakaabareire nibeeta ise nyankore eizaara akantu Rwentondo rwa Kayunga. Ego ndi kafu. Twekomakoma zaarinda na zaateera n'akatafaari ka Rwamakukuuru. Ego ndi kafu. Ikafuriza omurebe gwa Mainjiga kyarugambisa ekiniga zaagucwisa enguuto ebyongi bya Kyempiri. Ego ndi kafu. Ikateera emitwe ebiri zoosire itaahaine niiza kutegyera akadaamu ka Rwera ebikokora bya Nyabikyengye. Ego ndi kafu. Ikashanga abaamagamaga bagitwekire zaaraara omu kikoomi itateerize. Ego ndi kafu. Akashambya ka Kyenshama twekamakare zaafurika Rwomugina rwa Nyabwongi. Kaitungye. Nkuhurira eiraka rya Kanyegyeza ebihogo bya Kyabihembe yaajuga abatuuzi ba Kyanga baazeebuuzaho ak'engoma ka Munyaanya. Ego ndi kafu. Ikateera emitwe ebiri ezoosire etaahaine zaagizire obwakakaara. Ego ndi kafu. Ikasanga obwoma n'ebikondo eshaaha yaaruga kwikwata yihikiriire. Ego ndi kafu. Rwobuziiza amaizi ikaganywa eizooba niryecunda omu katongore ka Karubanga. Ego ndi kafu. Ikahinyirira neicwa enguuto y'Owekitiinisa Kaguta Road zanyweranywera omu mabaare ga Rwenshunga. Ego ndi kafu. Endeeberwamu ya Rwanda zaagijwara aha maisho zaashemererwa munonga obwesitira bwa Mutajwara. Yabare. Ekikoomi ky'okubanza ikakihemba omu mwanya gwa Dokita Naamara obunyeganyegye bwa Kyengiri. Ego ndi kafu. Ikoosha omu kikoomi niinaaba engoha ei zaihire omu kigaaga kya Buyaga. Ego ndi kafu. Ikagororoka omu kasheeshe ka kabiri iraira inaabire itaine mwera. Ego ndi kafu. Ikakuuba amacumu engabo zaarimbirwe ikaaniiza kutangirirana n'abaimutsi omu bitegyerwa nshunju bya Mukanda akeegomborora ka Butuntumura. Ego ndi kafu. Zaagishanga ebihiira birungi yaagabwa yaanyubwize yaarahuka kwitambira ak'enkoroijo ka Rwatamacuba. Yabareeta Ikagishanga ebirari by'endaaya za Magambo na Mpambara zaahingura Akabaare na Kyabishetsi. Ego ndi kafu. Zaatunga ensi eyeshanzire zaataranga zaahwa ekihika akabimba ka kaanyina. Ego ndi kafu. Ikashereka enyana omu by'abanyoro bya Kagando. Ego ndi kafu. Ikaitsya zaishuura zaajuga naashanga amaraka nibagatondera omuri ituro rya Mushunga. Ego ndi kafu. Omwe ahari abo yaimanya ati baitu entete ezakavuuye ati nzireebire nyomwazyo niifurika ekihama kya Wandeebera. Ego ndi kafu nyenka. Ikatunga omugisha gwa Ruhanga zaashanga Rwanda ehiire kandi ehangwire. Ego ndi kafu. Omu biiho zaagunaga aho zaatenga zaagomoka Rwomushega rwa Bubaare. Ego ndi kafu. Ikakoraho embaga y'okwekuritsya omu biiho gwa Buyaga. Ego ndi kafu. Nisiima Ruhanga okugaruka omu ihanga rya Kaarobagyendanwa niyo ngoma ei zaabaire izaariirwemu emicungiro ya Rugugu. Ego ndi kafu. Obusharingo bukaitoora izigaizire zoona Rwomushega rwa Bubaare. Ego ndi kafu. Zaajwara n'endaaya za Mugyenyi niiza kusiibura amatuura ga Rwanda. Ego ndi kafu. Aha buriisa bwa Kanyaanya ikatendereza zaaguhuubira. Ego ndi kafu. Nigamanyisa ku zaahindura omwanya kwonka obureeberezi ku bwaguma burimu obugamba bwa kiibuuza. Ego ndi kafu. Tukahikamu akare ngu ika Afurika encwamutwe zaaza omushana gutaiteera gukaisinza. Ego ndi kafu. Zaasiika enguuto yonka amaguru zaaguhuumuza omu bitahatsi bya Kagongi akamasha ka biri haihi. Ego ndi Ka kafu. zaagira zaayonkwa zaagumba zaashoboorokyerwa. Ego ndi kafu. Omuyaga gwaiha omu keegomborora ka Kagongi akabaare k'amaata nkwanzi n'ebirongo. Ego ndi kafu. Zaanyweranywera omu byera bya Mukuru ziine ekihika kya Kigarama ag'empoma ga Twabunwengye. Ego ndi kafu. Kabanza enyana z'amayenje g'orubaju rumwe omu kashego kaarirekera akagaaga ka Nyankumba. Ego ndi kafu. Ikasiiba n'enshubi ya Muteera omu gabarera ga Nkongoro oruyanja rwa Buhuumuriro. Ego ndi kafu. Zaataafuriza omukumbi gw'embogo gwagyenda gwaihunga gwashenga riyanja omu g'entebe ga Kigarama. Ego ndi kafu. Ikananura omutima gwa Mukamaaza orutatsyaho oizire kwireeba. Ego ndi kafu. Aine omutsyaara we Babura muhara Beene Mugimba oburongo bwa Kangumba. Ego ndi kafu. Akaziiha aha iziina ry'abayonja yaazeeta Abakimbiri ba Rutungu. Ego ndi kafu. Oruganda rwa ishe Kimuzaara omu ga Nkongoro na Kigarama. Ego ndi Ente kafu. ezitukura abaire kujigaija ikanyeshengyereza ngu nzigambe. Ego ndi kafu nyenka. Ndibeerera n'amainje ga Kyamigamba akaraara amainje ga Kyarutarama. Ego ndi kafu. Murekwa ni mpara kya Kacweka ey'Abihima beeta empungura kyanzika Butabya ni nkorongwa kya Ruhuuzimu. Ego. Karangye ebihogo by'ekyarinyima. Ebyona waija rutuga omubiri nibaiteera zangire emagombe kajeema na bushuuku. Rutaahibwa oburyo bwa Karongwa kagyeshengyereza na biherera heri na natwe ekaikiriza ekataaha. Rurangwa omu ndonde za Bugore zinagire na Katyaza. Niyo rukwatsa ebyetengo ekibwa okisangire na Mpangare. Kyakyariziga obwoya neyonka rugomire enkoni ya hare eragitaire na Kadigara nkorongwa kyaruhuuza omu nareeba Kabutabi. Beitu n'enki rukunga amaraka ashatu eihabaine nizooga? Ricwekire empundame za maguru nyondo ekaigarirayo rubanza okutaaruuka ngu eiteerane. Ekyaruga ogu muunya na rubuya n'etaara nyekiro omu mwirima ndindindi ikarwana neihweza na ribereraga kyamigamba. Ebyona weija rihaabwa emikono niigyemeka. Ritunga ez'okugihagira omu bayonja ngu esingye. Ekishonga kya mitaari ritagabuka na ndinda. Ekyarizagira na ngundu rwita orugyendo rw'abagyenyi ngu reka twoshe tureebe maingi ga Kyamigamba ei bagamba. Ebyona murekwa naareeba mpare aha kyakacweka. Kunu yarucuukira omu kaanamo ka Buyaga. Ekatabaguza yaagoba yaacaana kwonka yaacuuka rushuuma n'emyambi ebiri ikubire ritahanwa. Kyakyarugoga n'emyambi ikagitiina niyo rutwara ebicuncu omu iramizo ekagyenda ekasiima Ruhanga akaraara amaingi gakyaritarama. Kunu yarinagwa engoga niitaranga. Ebyona waija riroota ebihiira bya Rwanyina emezire na Rubare. Kyakyarimena amabega niitaranga ricwaho ekicweka ky'enyana ekaizasya na Rubambaara. Ente nkairiisa na Rurambya niinyeeta.